panin ka khut taklam tawh kong len uh hi. Nungtang kong khiat ding uh pen hong tung ding Zomi Nam Ni ading sapna. Kum simin i neih den ahi Zomi Nam Ni. A 71 veina zang thei ding i hih manin i angtang mahmah a, i lap thei mahmah hi. Tua munah nang le kei kihel hamtangin i ngeina puante mah silh ciat ni. Zomi Nam Ni ciangin hun gialna tomkim cingin hong genkhia un. Announcer hong sepsak dingin James Thang le Deih Cing. Pasian a tel minam cih thulu tawh. Sia David Mung in thugenna hong nei ding hi. Patna thugen ding Sia Thang Tom. Genvai tawh kisai thugenna Pu Lian Suan Thai. Lungdam kohna tuamtuam Pu Simon Suam Ung. Hun sungah ngeina lamna tuamtuam le ngeina lapi saknate om ding a. Tua bek hi lo. Indianapolis sungah om lasiam tengin zong na angsa ding uh hi. Music lam ahih leh tutungin music hong tumsak ding a siam mahmah hi. Drum Khup Tawng. Lead Mungpi. Keyboard Hau Mang. Bass Kiau Piang. Hollow guitar Khai Lek. Amau tengin nopci takin hong tum ziahziah ding uh hi. Thuzaksakna tuamtuam om ding a. ZII le ZYI lam pan hong nei ding uh hi. Tua bek hi lo, kum dang tawh kibang nawn loin 2019 pan 2020 makai ding Zomi Innkuan panmun kitelna zong mipi tawh kinei ding hi. Tua bek hi loin 2019 sung ZYI makai ding zong mipi mah tawh telna kinei ding hi. Nekna dawnna zong om ding hi. Zomi nam a nop cih theih nadingin nang le kei kisam hi hang. Innkuan ciatciatin pai-in kizawn kim ciat ni. Itna lianpi tawh Zomi Innkuan pan kong zawn ciat uh hi. Lungdam. A ni February 16, 2019 kigin ni. A hun 12 pan nai 5 ciang. A mun Calvary Zomi Tuiphum Pawlpi. Address 291 East Benta Road, Indianapolis, IN 46227. Zomi Nam Ni ciangin Indianapolis.